'Sí an bríste síos an lár. Hello, is mise Niamh Ní Chadhla. Is láithreoir mé le Raidió na Life ar an mBricfeasta Blasta agus tá mé ag obair le Gaelchultúr chomh maith. Is breá liom ceol Éireannach agus is breá liom bheith ag tacú leis. Sílim nach bhfuil sé ar, nach bhfuil sé le cloisteáil ar na raidió a dhóthain. Chuir, sílim, a guth faoi dhraíocht mé agus mé ag éisteacht léi. Ní raibh mé ag súil go mbeadh sé chomh cumhachtach sin. Bhí mé ag súil gur rud spraíúil a bheas ann, bhí mé ag súil le go mbeadh fonn fistpumpála orm, rud nach raibh, ach ní drochrud é sin, thaitin sé go mór liom. Ach fiú agus tú ag dul ar an mbus agus tú ag taisteal, cuirfeadh sé ar do shuaimhneas thú, bhfuil fhios agat, an ruaille buaille a bhíonns ar na sráideanna ar fad, sílim go go ndéanfadh sé cúis ansin tú a chur ar do shuaimhneas. Just tú fhéin a chailliúint, chuir sé faoi dhraíocht mé, caithfidh mé a rá. 17 mbliana d'aois? Wow, tá ionadh orm. Sílim go raibh sé aibí, go, go, b'in a chuala mé agus mé ag éisteacht leis, go raibh guth aibí aici agus, wow, bhí sí millteanach gairmiúil agus í 17 mbliana d'aois. Nuair a chuimhním siar ormsa agus mé 17 mbliana d'aois, is cinnte nach raibh rud mar sin ar siúl agamsa. Agus thaitin an, an rud faoin ngrá liom, an téama ar fad a bhain leis. Agus an guitar díreach taobh thiar dhó, ní raibh iomarca uirlisí ag casadh. Yeah, thaitin sé go mór liom. 10 as 10. Bígí linn, a chairde, ag Gradam Ceoil Nós sa Sugar Club ar an 20ú lá d'Eanáir. Beidh ceol agus craic ann ar ndóigh, agus feicfidh mé ann sibh!